Good morning, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji phujur la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Delhi laga Tihar jail laga jaga te hoile yate 125 prisoners khan tu HIV positive hoise koina janabole pai ase. Aru etu upor te hoile 200 prisoners khan tu hoile syphilis koina ekta bimar para etu detect hoise koina janabole pai ase. Yate viewers, nama sob bi janai ase, Delhi laga Tihar jail te hoile Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal bi ase. Aru etu upor te hoile tai tu etia tak safe ase koina bi janabole pai ase. Mane tai la upor te hoile etia eku bi ena cases khan tu hua nai koina janabole pai ase. Medical screening khan tu hoile 10,500 prisoners khan nishina la etu Tihar jail te kurise koina koa ase. Yate report laga hisab te hoile kom se kom 14,000 prisoners khan tu Tihar jail te ase koina bi janabole pai ase. Advisor to Industries and Commerce Hekani Jakhalu para tu hoile Dr. M Bina IAS, kun tu hoile Development Commissioner Handlooms, Ministry of Textiles khan logot te hoile log pai kena specially Nagaland te special project khan laga upor te kun tu hoile Ministry of Textiles, Government of India khan para support kuribo, etu khan laga upor te kotha khan kurise koina koa ase. Aru etu upor te hoile Nagaland laga state te alag alag kisim kisim laga handloom projects laga upor te bi tahan para kotha khan kurise koina bi janabole pai ase. Yate Hekani Jakhalu para etu bi khobor kurise ki jun tu hoile Nagaland state te exciting project ekta tu hoile bishi joldi tahan para reveal kuribole ase koina bi khobor pai ase. Myanmar laga jun tu hoile refugees khan tu hoile ejan tu bishi manu khan tu etia Mizoram te ahikena shelter loi ase koina janabole pai ase. Report laga hisab te hoile 1500 Myanmar nationalist khan tu Mizoram te hoile one week laga majo te ahikena buhina ase koina janabole pai ase. Yate hoile jun tu etia fresh influx hua tu especially Myanmar nationals khan tu hoile eneka chari kena Mizoram te aha tu hoile etu ki nimite ase koile etu specially hoile bishi dangor war hua tu kuntu Myanmar army aru etu upor te hoile tinta ethnic insurgent groups khan laga majo te hoina ase. Aru etu tinta ethnic insurgent groups khan tu hoile Chin National Army, CNA, aru etu upor te hoile alag alag tahan laga juntu national groups khan ase, etu khan laga majo te hoise koina bi janabole pai ase. Yate Myanmar military kun tu hoile Tatmadaw hoina thaka tu hoile etu khan tu fresh armed conflict khan tu hoile insurgent outfits khan logote China aru etu Rakhine states country ase, tate phini hoile hoi ase koina janabole pai ase. Aru etu karne hoile etu result khan hua piche te etu Myanmar refugees khan tu hoile etia Mizoram laga districts khan tu Champhai hobi, Serchhip hobi, Lawngtlai hobi, Siaha aru Aizawl te hoile shelter lui ase koina bi janabole pai ase. July 25 laga early morning te hoile ekta petrol pump tu yate residence ekjon laga ghor te hoile juntu laga roof upor te etu petrol pump tu hoile eneka rakhina thakishe koina koa ase. Etu hoile Dem Mauba koina thaka jaga te kuntu hoile Bara Pathar koina thaka jaga juntu Shillong Meghalaya te ase, tate phini hoise koina janabole pai ase. Kintu etu bomb khan phari na bi hoile yate eku bi injuries khan tu pa nai koina koa ase. East Khasi Hill District laga SP Sylvester Nongthymmai para tu hoile etu mamla upor te koise ki etu hadsa tu hoile 7:30 AM nishina te hoikena thakishe koina koa ase. Etu target residence khan tu hoile Julie Lyngdoh koina thakishe, kuntu hoile tai para tu property khan tu hoile non tribals khan logote para rent kurishe koina janabole pai ase. Authorities khan para hoile etu mamla upor te investigation tu launch kuri kena ase. Aru etu upor te hoile kun kun manu khan tu hoile etu nishina hadsa te ekta involve ase, etu khan laga upor te juntu responsible manu khan ase, tai khan ke hoile arrest kuribole bi yate juntu hoile authorities khan para etia investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Rajasthan Education Department khan para tu hoile ekta female teacher kun laga naam Maneka Damor koina thaka tu hoile tai ke tu juntu hoile tribal maiki khan ke tu sindur aru mangal sutra khan tu nalagabole koina thaka upor te yate RED mane Rajasthan Education Department khan para tu hoile tai ke suspend kuri dishe koina koa ase. Aru etu tu hoile koa nishina Rajasthan Conduct Rules aru tarnishing the education department image laga upor te hoile tai ke suspend kurishe koina bi janabole pai ase. Etu hadsa nohoile bi etu juntu teacher ase tai para enia kam kura tu hoile July 19 laga din te kurina thakishe aru etu tai ke suspend kura tu hoile July 25 laga din te kurina ase koina bi janabole pai ase. Yate July 19 laga din te ki hoina thakishe koile ekta mega rally te hoile kuntu Mangarh Dham Banswara laga jaga te hui thaka homoi te etu juntu Miss Damor koina thaka tu hoile tai para tu etu koishe ki tribal maiki khan tu hoile pandit khan para ki ki koi etu khan tu namanibole lagibo koina koishe. Aru etu upor te hoile tribal families khan tu sindur khan tu nalagai aru mangal sutra khan bi nalagai koina koa ase. Yate juntu hoile tribal society laga maiki khan para tu hoile etu Miss Damor laga statement ke object kurise. Yate Joint Director Education Department pra tu hoile etu mamla opor te action loi kena teacher ke tu suspend kurise koina bi janabole pai ase. Etia Manika Damor tu hoile Adivasi Parivar Sanstha laga bi founder ase koina koa ase, aru tai currently tu hoile Government Higher Secondary School Sada te posted thakise koina bi khobor pai ase. Ekta bishi afsos hadsa te hoile Jammu and Kashmir laga Taksum area te hoile Anantnag district laga bhitor te Saturday laga din te hoile ekta car laga durghatna hoi kena aath jon manu khan kuntu hoile ekta same family pra thakise koina koa ase, tai khan tu muri jaise koina bi janabole pai ase. Yate hoile tai khan laga gari ekta kuntu hoile Sumo gari thakise, etu gari tu hoile achanak pra control, driver pra control lost hua piche te gorge ekta te giri ja piche te hoile yate aath jon family members khan tu muri jaise koina bi janabole pai ase. Etu aath jon laga majo te duijon tu hoile minor bacha khan thakise koina bi khobor pai ase. Etu victims khan tu hoile yate ekjon tu mota thakise, duijon tu maiki khan thakise, aru panchta tu bacha khan thakise, aru tahan tu hoile Kishtwar laga jaga pra wapas ahi thaka homoi te etu hadsa hoise koina bi janabole pai ase. Manipur te hoile security forces khan pra search operation, movement of essential items aru naka checking kurise koina janabole pai ase. Yate search operation aru area domination khan tu hoile security forces khan pra hills aru valley district laga fringe aru vulnerable areas khan te kurise koina koa ase. Yate 363 gari khan tu National Highway 37 te aru National Highway 2 te 295 gari khan tu hoile kun khan important saman khan buki na thakise, tai khan tu phasi na thaka opor te hoile tai khan laga safety nimite security forces khan pra tai khan ke juntu vulnerable locations khan thaka, mane risky locations khan thaka jaga te hoile tai khan ke security convoy khan di kena tai khan ke safely punchawole bi security forces khan pra kam kurise koina bi janabole pai ase. Etia aji tak la fresh report saile hoile Manipur laga alag alag hills aru valley districts khan te 99 nakas nohoile bi checkpoints khan to install kuri kena ase. Aru etu opor te hoile Manipur police khan pra 73 manu khan ke kun khan pra Manipur te shanti bhangawole koshish kuri thakise, tahan ke giraftar kurise koina bi janabole pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.